Díobh go léir seo é an obair haar an deire seachtainna a bhí gin. So clochta 8.4 Alánach 176. Buine lubini. So buine lubini means Kieran sin get rid of the brachydy. Okay, so agus tá siad an seo ceiste haon cahar agus seacht ar dús. So déanmid cahar fá x ar dús agus sin cahar x. Scríbim just mar sin. Cévéad x tágan tá cahar x agin. Cahar fá dó agus I gcónaí smaoinigh meallar seo is é móda cahar fá móda dó atágan. So móda cahar fá móda dó sin móda 8. Agus is é sin an freagra. Ní féidirling iad a thumú agus a rá go bhfuil dóhéag x agin. Because níl. Tá ceire x agin agus tá 8 an iver 8 in éonar. So sairlig tá sé cosúla rá tá cahar a ráiste agus 8 euro agin. Níl sé sin chorm le cahar agus 8 sin 2 euro. Ní deirmid é sin. Ag an am céine ní deirmid go bhfuil go toban 2 áráiste. So uaireanta dar an daine é sin go bhfuil ceire ó móda 8 sin chum le 2 ó ní déanamid é sin. Okay, so níl sé sin I gceart. Okay, so bí cuairmach meallar sin nácur iad le chéile is termí agsúla iad. Okay, so sin an méid gur féidirling aanamh de bhór go bhfuil an terma cahar x agus an terma 8 go bhfuil siad agsúla. Okay, sonis 3 fá x sin 3x. 3 fá móda y sin 3y. Móda 3y. Agus ríis is termí agsúlíd, so fágamid an sin é. Sin é an slí is simplí gur féidirling é scríb. Nis, móda sé fá móda 2x, bhil bhí 2x agin, alreigh sin fá sé, and is tá 2 x agin. Okay, sé fá lúd y, móda fá lúda sin lúda. Sé fá y sin sé y. Bhí y agin and is tá sé y agin. Lúda tá ann agus ríis is termí agsúlíd de bhór go bhfuil x-na á úsáid agin an seo agus y-na á úsáid agin an